Hayi ke mna, ntombi yasemadolweni, andikwazi tu, andikwazi tu ukuthetha into engekhoyo. Into xa ingekho andikwazi ukuyithetha. Kudala ndazama, ndazama ukuthetha amarhongqololo, ndizame ukuthetha amarhongqololo kodwa akathetheki. Ndasoloko ndithetha amagama angamagama angamagama, kodwa into emnandi yeyokuba ngaphandle kwakho wena usiva isiXhosa, abanye abandiva bandini. Ngoko ke nawe ndicela uthole uthi cwaka, ungabaxeleli uba bendithi into eyiyo, ungabaxeleli tu kwaphela uba bendithetha amagama amanyani, yeva. Ungabaxeleli, thula uthi cwaka, ungabaxeleli. Ndokubalisela ibali, ndizokubalisela ibali. Ndicela ungahleki, ndicela ungahleki, ndicela ungahleki kweli bali ndizokubalisela lona. Uyakhumbula, uyakhumbula kulo nyaka uphelileyo, kulo nyaka uphelileyo ndikubalisela ngebali apho bendikhwele khona inqwelomafutha engodudula ndigoduka. Ndandixelela uba soze ndiphinde, ndandixelela uba soze ndiphinde, soze ndiphinde, soze ndiphinde. Ndiyikhwele le yayibomvu, le yayibomvu. Ndizawuzama enye, ndizawuzama enye le ndiyiqhelileyo, le ndiyiqhelileyo. Hayi ke, bendike ndaphinda ndahamba umgama omde, bendihamba umgama omde, ndihamba ke. Aqonda uba into yokuqhuba xa uhamba umgama omde kwaye uhamba wedwa andiyixhasi ncam, andiyixhasi ncam. Hayi ke khona andiyixhasi kakhulu xa uzube uyintombazana uhamba wedwa. Uba kwenzeka into uhamba wedwa uzawuthini? Kodwa ke uba uyafuna ukuhamba wedwa ke ungayenza wena loo nto. Kodwa mna andicingi, andicingi, andikromfele ejeleni, andikromfele ejeleni. Anoyenza loo nto. Dududwa. Kwaphela. Bendihamba ke lo mgama mde, ndisuka phaa kude, ndihamba ndisiya phaa kude, phaa kude, phaa kude, phaa kude. Ndathenga itikiti ke lale ndiyiqhelileyo, lale ndiyiqhelileyo, lale ndiyiqhelileyo. Bangena abantu, bangena abantu, bangena abantu, bangena abantu. Bendikwaba bokuqala ke mna ukungena, kwaba bokuqala ukungena. Kumiwe kwesi siteyiji kumiswe kuwo, salatshwa, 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 salatshwa. Kwabe ngaphakathi kungekho kwamntu namnye. Kwesithi abokuqala, hayi ke sangena sadlala, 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 sadlala. Xa sichophayo ke sichopha apha emacaleni kwesi situlo, wonke umntu sichopha esitulweni ngesichopha efestile esingenamntu, isitulo sichopha efestile esingenamntu, sichopha efestile esingenamntu, sichopha efestile esingenamntu, sichopha efestile esingenamntu. Emveni koko kuhanjwe, qhutywe, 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 kuyiwe kwidolophu elandelayo. Kumiwe ngxi esiteyijini. Xa kufikwa kumiwa ngxi esiteyijini. Kwakhwela ke abanye abantu abalandelayo. Xa bekhwelayo. Zona ke unyanzelekile uba kubekho abantu abahlala becakwethu, abecakwethu, abecakwethu. Bayangena abantu, bayangena, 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 bayabuza, kho mntu ehleli apha, kho mntu uhlala ecakwakho, kho mntu uhlala ecakwakho. Hayi ke abantu baphendule, hayi akekho, hayi akekho, hayi akekho, hayi ke. Emveni koko bachophe, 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 bachophe ecakwabo. Kuze omnye kum abuze ukuba ngumntu uchopha ecakwakho, ngumntu uchopha ecakwakho, ecaleni kwakho uhleliyo. Ndithi mna hayi akekho, hayi akekho, hayi akekho. Dududududu kwadwada, dududududu kwaphela, dududududu akekho, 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 akekho. Hayi ke lo mntu andibuza lo mbuzo uyaqhakazela, uyaqhakazela, uphethe imithwalo, uyaqhakazela, uyaqhakazela. Mna ke andilibali ezothabatha imithwalo yakhe, athabathe imithwalo yakhe, thabatha, thabatha, thabatha imithwalo yakhe, ayixhome ngaphezulu, ayixhome apha ngaphezulu. Hayi ke sana, wave wathatha imithwalo yakhe wayibeka kule ndawo fanele uba kubekwa imilenze, wabeka imithwalo yakhe kule ndawo fanele ubeka imilenze yakhe. Xa ichophile esitulweni apha phambi kwakhe, wabeka le mithwalo yakhe. Wogqiba wathi ndimohlele apha ke xa ungekho mntu, ndimohlele apha xa ungekho mntu. Ndaqonda uba yho, yaqala inkathazo ke madoda, kuphi napho apho siya khona. Xa lo mntu avele kukhetha imithwalo yakhe uyibeka phantsi phakathi kwemilenze, asogqiba athi omnye umntu, hey wethu, ungayixhoma phaa imithwalo yakho. Kutsho umntu besijikija xa ehamba phaa phakathi kwethu sijikija, besibala uba wonke umntu khona uhleli. Uhamba nalo aqhuba ibhasi athi ungayixhoma imithwalo yakho phaa phezulu, nam kananjalo ngakuncedisa uxhome phaa phezulu. Wathi lo mntu, hayi, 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 ndifuna umthwalo wam abe lapha ecaleni kwam ngalo lonke ixesha, ndifuna umthwalo wam abe lapha ecaleni kwam ngalo lonke ixesha. Ndaqonda uba yho nkosi yam, uzawuhlala kanjani bethu lo mntu xa ivele ibe phakathi kwakhe imithwalo yakhe. Hayi sana, umdala ke phofu, umdala ke phofu, umdala nalapha kum lo mntu kakhulu ke futhi, mdala kakhulu ke futhi, kakhulu ke futhi, kakhulu ke futhi. Wave wahlala, xa ehlala kwathi eliqotsa kanjani ivumba, wathi phuu, eliqotsa kanjani ivumba. Ndaqonda uba yho, yintoni lale ndikuyo, yintoni lale ndikuyo. Akwanuka, ingathi akahlamba, ingathi livumba lomntu ongahlambiyo, ngumntu ongahlambiyo inuka kanjani. Ndathi nkosi yam, kukude kuphi apho siya khona, sesigcwele ke phofu, akukho noba ndingatshintsha, kugcwele kuthiwe qhu ngoku. Qonda uba yho nkosi yam, yinto enzayo thina le, liyaqotsa elivumba lalo mntu uhlala ecaleni kwam. Ndinesicelo esinye nje ebantwini, xa uzazi uba uzohamba okanye uzodibana nabanye abantu, uba ungumntu othanda uzicoca nje kuba uzodibana nabanye abantu, khawukhe ubahloniphe bona ke xa ungazihloniphi wena, ukuhlambe, ngoba unukisela thina kakubi ngoku uhlambanga wena. Unuka, hayi anditsho noba awuhlambanga usuku oluyi-1 okanye amabini, ingathi ziveki ingahlamba. Yho, yanuka into, yanuka into, yho, inganuki into. Andazi uba ndizawuyithini uba inuka kanjani sana. Jonga, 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 inganuki into kulaa mntu. Ndathi into endizayithini nale bantu mambhemu, yho, hayi babhemu. Emveni koko wahlala ke, wahlala, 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 wahlala. Ndilalise ecaleni kwam, ndazisa umoya kum. Uba mandibethwe ngumoya, mandibethwe ngumoya. Ndimkisele ivumba lakhe, ndimkisele ivumba lakhe. Ngoku axhakazelayo ahlalayo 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 xa egqiba ukuhlala ndiva aba balapha emveni kwam bade yhu akusekude nalapho siya khona ngelo xesha kuqala nonyaka yintoni lisehlelayo. Ndaqonda uba xa ndicinga inoba bathetha ngelivumba lalo mntu azanongena uba yho kukude apho siya khona kunukelwa ngulo mntu sizawude sifike noko esinukela lo mntu ngeke. Ndihlonipha wonke umntu anditsho le nto ndifundisa ukufundisa abanye abantu uba xa uzodibana nabantu nceda ndisincede please khawuhlambe khawuhlambe oyintanqa khawuhlambe. Yho imbi into yokunuka komntu like unuka itsarhabe emqaleni kule ndawo iqingiqingi uquma ngathi uqoqoqo yanto ngathi ukhala ivumba lithi litsarha lizohlala pha. Hayi bendiyiqala mna laa nto ndithi tyhini Somandla yintoni le nto ehlelayo, yintoni le nto ehlelayo. Hayi ke, hayi ke, hayi ke, hayi ke. Wahlala ke wahlala qonda uba hayi ndiyobethwa ngulo moya uba kwaye lo moya engathi akenzi nto, ingathi akenzi nto. Ndithi tyhini Somandla yinto endizawuyithi yini le. Hayi ke wahlala ke lo mntu. After ehleli wathabatha umlenze wakhe andithi apha phambi kwakhe kugcwele esi sikhwama sakhe. Apha kweli cala fanuba zezam iinyawo licala lam eli, yena neli lakhe eli labeka iinyawo. Hayi sana akanangxaki kwaloo nto, akakhathalelanga loo nto. Asogqiba wakrabalaza, wakrabalaza waze watsho ukunyatuza sana, wakrabalaza lo mntu. Wabeka olunye unyawo ngapha, wabeka olunye unyawo ngapha. Yha, kwaphuma elitsha ivumba. Kwaphuma elitsha ivumba. Latsho ivumba eliphuma emanyaduzeni. Uyandazi uba ndizama uthini? Yho, ndathi yintoni na le ndehlelayo? Ngumhlola wani lo? Hayi ke ndiqonda uba lo moya akavakali, iyanuka into. Kuxubele iphume emanyaduzeni nale iphume ngohlambini ngoku. Ndaqonda uba yho, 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 yho. Ndizawuthini? Ndabe ndiphethe isilamba sam bendizosinxiba xa kubandayo mos, kudla ngokubanda xa sekusidliwa kudla ngokubanda. Ndaqonda uba ngoku kusemini lihlaba umhlaba linqanqazayo nelanga, kusesemini malanga, mini malanga. Ndathatha isilamba sam ndazigquma, ndazigquma, ndazigquma ingathi ndiyalala, kwangathi ndiyalala kuba ndazigquma ngesilamba sam ngoku. Xa ndenze loo nto after nje ithutyana elincinane, elincinane, elincinane ndiva ivumba ingathi liyaqotsa. Ndithi hayibo kuqhubeka ntoni, hayibo kuqhubeka ntoni. Ndaqotsa ivumba, liyaqotsa ivumba, liyaqotsa ivumba. Kuqhubeka ntoni? Hayi ke ndizombule, ndizombule, ndizombule. Xa ndisithi ndijonge uba ibithini into, ucike lo moya osapha kum, uyicikile laa le nto yomoya osapha kum. Hayi bo, kuqhubeka ntoni? Ndiphinde ndiyivule mna kwakhona ndiyilayite. Athi yena hayi bo, hayi bo, ndiyagodola mna, ndiyagodola mna. Wena kaloku onokwazi ukulayita le nto lapha phezulu, uzogquma uzigqume, uzogquma uzigqume. Uyandigodolisa, uyandigodolisa mna, uyandigodolisa mna. Ndithi hayi bo, Ndiyivulile uba umoya aze kweli cala lam kuphela, angaze apha kuwe. Ngoko ke uza kum umoya. Ndazogqiba ndazigquma, ayinuki into, ayinuki into, andizigqumanga, ayinuki, ayinuki into. Ndithi into ndizayithini le uba ndiyazigquma, ndiyabila, ndimanzi, kwaye ivumba lisekhona nombilo lukamanzi. Xa ndivule le nto ndazigquma, kungcono, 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 kuba iyandiphephezela kwaye ivumba lithomalala kancinane nje, uba ndikwazi ukuphefumla kodwa lisaqotsa lona, lisaqotsa. Yhu, ndithini ke ngoku? Ndithi into endizayithini nale, into endizayithini. Hayi ke kwenzeka uba mandiyilayite, zogqiba ndingazigqumi, ndinukelwa, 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 ndinukelwa. Uba yhu, into endizayithini le. Hayi mandibe ndiyilayita okwangoku, xa sekumisiwe ke ngoku abantu bathenga kwacikwa izibane, ndizozama ukuzigquma kwakhona xa ise walala yena, nam ndiza kuzigquma ke ndikwazi ukulala, kuba ndikwazi ukulala ngoku indiqotsile le nto indiqotsayo elo vumba. Hayi ke, hayi ke, ndenza loo nto, ndenza loo nto, ndenza loo nto, ndenza loo nto. Eyona nto indimangazayo, andikwazi umphendula lo mntu kuba umdala kunam. Ekhaya ndafundiswa into yokuba umntu xa emdala kunawe umnikeze intlonipho xa ethetha, umanyelwa yena, xa esenza into umanyelwa yena, uphendule, ngoba loo nto ithetha ukuba uqaqadekile wena, uqaqadekile ke wena. Ngoko ke iimfundiso zasekhaya zisahleli kum nangoku, andiphenduli umntu. Ngoko ke benyanzelile ndingamxeleli, iba bengomnye umntwana, ngoba abantwana bangoku ebezawuvela amxelele iindaba zakhe, athi hayi wethu uyanuka nje, uthi mandithini xa unuka mna ndizawugqiba ndiyilayite, mandilayite nale yakho ke futhi. Eyona nto ebenganxibanga nokunxiba, ebenxibile iskipa besinxibile and iphethe nento yakhe azokumphatha ngayo, eyakhe into yonxiba, isilamba sakhe naye akasinxibanga esi silamba sakhe, yena unxibe le nto ayinxibileyo inemikhono emifutshane. Ngoko ke asogqiba athi uyagodola, kutheni engambathi ke into yakhe xa egodola yena? Bandilayite eyam, andilayitanga eyakhe into because wonke umntu unecala lakhe. And okwesibini, ubeke imilenze yakhe phakathi kwesi kule, because imilenze yakhe ifanele uba lapha phambi kwakhe mos, lapha phambi kwam. Ngoku ukabalazile, ubeke imilenze yakhe apha, umlenze wakhe omnye kweli cala lam, akahlelanga kanje, ude kanje wakabalaza waza phaa kule ndawo fanele uba lihlale yam imilenze. Mna ngoku yam imilenze incamathele ngapha elidongeni, incamathele ngapha elidongeni yam imilenze. Undihlalise kakubi, ndicinekile, undicinile, undicinile nale mithwalo yakhe imani. Yho, andikwazi nokuthetha ke, andikwazi nokuthetha. Hayi, andithandi udibene ne-confrontation phakathi, okanye ukungxolisa abantu, okanye ukumxelela umntu ntontoni. Like ndinalaa nto yokuba bonke abantu abanintsi khona iinto abazininzi abadibana nazo, wena zama ngalo lonke ukuba novelwano kwabanye abantu. Yini into endinayo ifana nakunto naku-Uber, ndasoloko ndibanikeza ezintlanu, ezintlanu, noba abantu bakhona abanye abantu aba, kodwa ndibanikeze ezintlanu ngoba ndibanikeze ezintlanu ke ezankwenkwezi. Awu, ndibanikeze iinkwenkwezi ezintlanu ngoba ifana ndiwunikeze enye, ngoba ngumntu ozizamelayo lo kowabo, kodwa nangona le nto beyenza ke ingavumelekanga, mandizame umnika ezintlanu. Hayi ke, bendiphi khona kweli bali lam? Ndilibe bendiphi kwibali lam? Ngoko ke undicinile lo mntu ngempahla yakhe ayibeke apha phantsi, angayixhomanga phezulu. Ayikho into endingayithandiyo njengomntu ongabacingeliyo abanye abantu, ongabacingeliyo abanye abantu. Laa mntu ufana nomntu ongabacingeliyo abantu, usicingela yena yedwa. Andibathandi abantu abanjalo. Abantu banjalo, kodwa ke ndizawuthini ke, bendingenothini ngoku ngoba uyibekeleni imithwalo yakho sogqiba beka iinyawo zakhe endaweni yam, uzazi uba fanelanga uyibeka. Kodwa ke ndamyeka. Uyivalelani yam into yomoya, uthi ndinganxibi xa ugodola ke wena, kodwa umoya akazi kuyo nokuza kuwe, ufuna nje ukuba nento yokuthetha, ufuna uba nento yokuthetha. Hayi ke kwamiswa kwenye idolophi, kwaphonywa kwayochanywa, kwaphonywa mama kuyochanywa, makuphonywe kuyochanywa, kuphonywe kuyochanywa. Hayi ke ndiphume ndihambe ndiyochama. Xa sibuyayo ndibuya uye wayicika, uye wayicika kwakhona, uyicikile. Ndaphinde ndayilayita ke mna, ndaphinde ndayilayita into yam yomoya. And then koko, and then koko, and then koko, and then koko, if ebenganuki ngendinakwazi uyicima, bendiyilayitiswa ngenxa yevumba. Ngoku maliqotsi lenyani elivumba kushushu nalapha, naba balapha ecaleni kwethu nasemveni kwethu bayaliva ngokwelivumba, balayite ezabo nabo, balayite ezabo nabo, balayite ezabo nabo. Ngoba ngathi kungcono, ngoba ngathi kungcono, ngoba ngathi kungcono, ngoba ngathi kungcono, kodwa lisekhona. Okanye kuba bese ndiliqhelile, kodwa aliqheleki elaa vumba, aliqheleki tu. Yho, aliqheleki, nangoku ndiyalicinga. Ndingancame ndinukise i-castor oil kunelaa vumba, ndingancame ndinukise i-castor oil kunelaa vumba. Yho, ibhetele gqithi i-castor oil, ibhetele gqithi i-castor oil kunelaa vumba. Yho, beyiqotsile laa nto, ibiqotsile laa nto. Bendingancama ndinukelwe yintlanzi kunelaa vumba. Andiyazi laa nto, andiyazi laa nto. Ingathi ungumntu bengahlambanga iintsuku, zaqengqeleka, zaqengqeleka. And then koko, and then koko, and then koko, hayi ke waphela soqwanqatha, emveni koko wasinqathela. Yho, hayi ke sana, hayi ke sana. Phuma ndayochama, ake ndayochama, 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 ndabuya, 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 ndabuya. Xa ndibuya, xa ndibuya, ndabuya, ndabuya ndayilayita njengoba beyicikile, nabanye balayite zabo. Uyagqiba ngathi uyagodola, naye wombatha, nabanye bombatha. Kodwa bebesilayitile, iyaqalela into loo nto uba bombatha, kodwa balayite laa nto kwakhona, kodwa basombathile, iyaqalela loo nto, iyaqalela loo nto. Hayi ke into endayenza ke ngoku, into endiye ndayenza ke ngoku mna, ndilayite eyam, ndilayite eyam, ndilayite eyam, ndilayite eyam. Andithi qaqa lisiva kunuka, andithi qaqa lisiva kunuka. Akaziva yini uba uyanuka mos umntu osinukayo, akaziva uba uyanuka. Uthi kutheni kwalayitwa ezi zinto, uyagodola yena, kutheni kwalayitwa ezi zinto, kodwa uyagodola yena, kutheni kwalayitwa ezi zinto. Wabe enxiba ijezi yakhe ephethe nento yokwembatha, uba kutheni ngombathe ingubo yakhe, kuba unxibe iphethe into yokugquma ijakethi nengubo yakhe. Kutheni ndinganxibi zona, kutheni ndinganxibi zona. Embathe sogqiba athule athi cwaka, alale ke uba itsho into, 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 into. Awuziva wena uyanuka, siyanukelwa thina bethunana. Hayi ke sogqiba athi uyagodola yena, acike le nto iphezu kwam. Hayi ke ndizawuthini, ndathula. Kwanuka, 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 kwanuka. Ndathatha into yam ndazigquma, ndazigquma. Kwahanjwa, kwahanjwa, kwahanjwa komzuzwana, kwahanjwa, kwahanjwa, kwahanjwa komzuzwana. Yeyi, ndiyawuva umpilo uyehla ngoku, ndixiza umpilo ngoba ithini into, ndipile ndimanzi, ndipile ndimanzi kukusequma, ndipile ndimanzi kukusequma, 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 kukusequma. Kusehlotyeni ngoku, akubani nokubanda, caba yeyi, yabo, akubani nokubanda, caba yeyi. Qha lo mntu akaziva uba silayitela yena. Hayi ke ndabila ndamanzi, ndabila ndamanzi. Zambini zizinto uba mawusilayitele nomnye asilayitele kwelakhe icala. Wonke umntu uphatha into yokunxiba ukuze xa kubanda akubekhuselekile apha. Ngeke kutheni, yonke into izawucaba heyi ihoyana naye okanye inakekela yena. Ndazixelela uba ngoku ngeke. Ndayilayita kwakhona, kuyanuka, qoma ukwazi nokuphefumla, uzama ukuphefumla kancinci ukuze umane uba mancinci. Xa uphefumla kancinci ukwazi ukuphefumla kancinci kuba kuyatshisa. Xa uphefumla into itsarha apha, lifumbe elibi, litsarha, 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 litsarha hleli kule ndawo. Qoma yho ngeke, hayi uxolo Thixo sandixolela, ngeke. Andilayitanga eyakhe, ndilayite eyam kweli xesha. Banokwazi uyanuka lo mntu, ngeke. Uzandixolela naye, uzandixolela, andithethi le nto ukuba andimhloniphi, ndiyamhlonipha, kodwa ke ngeke, ngeke, ngeke. Uba awukava ivumba elinukayo eliqotsayo, oh no, unon-understand le nto ndiyithethayo. Hlala basecaleni ngomntu onukayo, ibe iqotsele ngapha yakwekhwaba, ukuliva ikhwaba linuka kanjani. Qotsele ngapha kwekhwaba ngoba likhwaba elidibene nento, ladibana nento, ladibana ngoba kumfuna, yho ngeke. Hayi, ndaphinde ndayivula, ndayijongisa kum. Wathi yena, hayi bo, ndizama ukulala mna, ndizama ukulala mna, ndizama ukulala, ndizama ukulala. Sundibhuzisela ngomoya, ndizama ukulala. Athi yena, athi yena, athi yena, hayi bo, hayi bo, ubona ngaba ndiyicikile le nto, ubona ndiyicikile le nto. Uyilayitelani ke ngoku? Uyilayitela ntoni ke ngoku? Ubona ndiyicikile nje. Xa ndiyicikile uyilayitela ntoni ke ngoku? Ndade, khona le nto indinukelayo, khona le nto indinukelayo ngoku ke lo moya phuma apha uyanceda, uyalithomalalisa elivumba. Athi yena, hayi bo, unukelwa yintoni? Unukelwa yintoni le nto ikunukela wena wedwa? Unukelwa yintoni? Andinukelwa yinto mna. Cika le nto. Ndiqonde ndithi mna, hayi xola nokwazi, iyanuka le nto. Athi yena, inoba inuka kweli lakho icala. Ndiqonde ndithi ke mna, hayi inoba ke, inoba ke, inoba ke, inoba ke. Hayi ke, emveni kokuba nditsho loo nto, ndayilayita kwakhona. Akaphindanga wayicika, akaphindanga wayicika. Ndacinga uba yho, ukuba ebehleli ecaleni ngumntu oqaqadekileyo, ndizamxelela uba uyanuka, hlamba, mandivule le yam, ndivule nale yakho, uyanuka. Qha ke masithembe nje, masithembe nje. Kwakhona bengafuni ukutsho uba kukho le nto inukayo, xa ndiqonda uba ndizawuthini, ndizothi kutheni ndivula le nto izawugqiba ndiziqhume. Ayenzi, yabo loo nto, ingathi usebenzisa amathambo engqondo ngoba unolayita uzogqiba uziqhume, ufuna ukuphephezelwe ngumoya mos kuba ushushelwe. Hayi ke, xa ndisenza into, hayi kuyanuka. Khangaphinda ayicike, khangaphinda ayicike, khangaphinda ayicika, cika, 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 cika. Sonke besisedolophini eyi-1, sonke besisedolophini eyi-1. Ngoko ke wonke umntu wehle kwingingqi, kwingingqi ngengingqi ezingakule dolophu sihlala kuyo. Baqalisa abantu behla nganye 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 nganye. Xa mandithi kushiyeke imizuzu engama-30, engama-30 phambi kokuba sifike kule dolophu siza kuyo. Xa behlile abantu, ndathatha umthwalo wam phaa ngaphezulu, ndathatha umthwalo wam, ndathatha idyasi yam, ndathatha idyasi yam, ndaphakama. Wathi yena, uyehla ngoku? Ewe, ndiyehla. Andidli elo xesha, ndiwuhlala kwezaa zitulo. Sekwehle abantu, kwaba mnqa siphaa ngaphambili kuba bengafuni ukuhlala ezilapha ecaleni kwabo kuba nazo zisanuka. Andifuni ube ndizulazula. Uhlala phaa ngaphambili, phaa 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 ngaphambili, phaa ngaphambili ukuze lingatsho ivumba, ivumba, ivumba. Yho, ingcebiso endinayo ndiyacela, ndiyacela xa nisenza izinto nokuba yintoni khanike ndicingele abanye abantu, khanike ndicingele abanye abantu. Xa uhamba wena usuka kwenye ingingqi usiya kwenye ingingqi okanye uhleli phakathi kwabantu, phambi uhambe kowenu khawuqale uhlambe. Ngabunuka phakathi kwethu, ngabunuka phakathi kwethu. Nditsho loo nto ngeyona ntlonipho, anditsho ngokuhlekisa. Nani niyandibona uba andizami kuhlekisa ngamntu apha, ndizama nje ukufundisa abantu uba cela nihlambe bethunana, ndiyanicela nihlambe, ndiyanicela nihlambe. Xa nisenza izinto nicingele abanye abantu. Wena xa uhleli esitulweni, esitulweni ubona uba zikhona izinto eziphaa phezulu, phezulu zokuxhoma imithwalo, ukhethe ukuthi imithwalo yakho awuzuyixhoma phaa ngaphezulu, uzoyibeka apha phakathi kweenyawo zakho, awuhlambanga. Emveni koko uzawukrabalaza, ukrabalaze, ubeke iinyawo zakho kwelinye icala lomntu, uthi makadinwe lapha ecaleni kwakho. Ndiyacela nibacingele abanye abantu, nibacingele abanye abantu. Uvelwano bethunana, uvelwano bethunana. Hayi khona abantu abadala, hayi khona abantu abadala, basifundisa uba abantu abadala abaphenduli, abantu abadala uthini kubo. Ndiyacela, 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 ndiyacela. Khanike nihloniphe imizimba yenu, nihloniphe nabanye abantu. Ningazami ukufaka abanye abantu kwiingxakangxaka zenu. Buhleli phaa kwenu, uhleli wedwa ke, awufuni ukuhlamba, iintsuku zibe liqela, awuzuphinda udibane nabanye abantu. Awuzasiphosa udibana nabanye abantu. Hayi, akuhlambi, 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 akuhlambi. Ndiyayazi uba kunzima ngoku, kunzima kweli xesha siphila kulo, kunzima kweli xesha siphila kulo, kunzima kweli xesha siphila kulo. Kodwa, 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 kodwa eMzantsi Afrika sisenawo amanzi, sisenawo amanzi, sisenayo nemilambo, sisenayo nemilambo. Ungakuhamba uyohlamba, uyohlamba, uyohlamba. Uba uqonda uba awunokwazi ukuthwala wena ibheyile egcwele amanzi, okanye awunokwazi ukuqhuba ikiriva enesipakuphaku esigcwele amanzi, ungavele uhambe ngeenyawo zakho uqwashuze uyohlamba nje. Uvele ufike uqubhe endaweni ekuqutshwa kuyo, ungafiki kule yokusela amanzi, yokukha amanzi aselwayo, ufike uqubhe. Kuba naleyo into ongabacingeli abanye abantu, into ongabacingeli abanye abantu. Iyawule kuqutshwa kuyo ufike uqubhe nawe. Yho, bethunana, bandizentloko abantu bangakwaziyo ukucingela abanye abantu, yazi. Bangakwazi ukucingela umntu ozicingela yedwa. Hayi ke xa konwabe yena yedwa, yonke into imdebelele. Hayi ke, khanizameni, ndiyanicela nizameni, nizameni nicingela abanye abantu va. Nje uthethe kakuhle nabanye abantu, uthethe kakuhle nabanye abantu, uthethe kakuhle nabanye abantu. Ubaphathe kakuhle, ubaphathe kakuhle ngentlonipho, ngentlonipho, ngentlonipho. Ngalo lonke ixesha, ngalo lonke ixesha. Kuba kunzima kweli xesha siphila kulo, umazi umntu uba yintoni adibana nayo endleleni. Kodwa ke njengoba wonke umntu funeke ekunikeze intlonipho, athethe nawe ngenkathalo, nawe wena unikezwa intlonipho, unoxanduva, unoxanduva lokwenjenjalo nakwabanye abantu. Unoxanduva ke lithi bacingele, bacingele, bacingele. Besoloko benuka umlomo xa bethetha nawe, basondela kuwe xa bethetha fike behuhuza ngathi uyazazi uba umntu unuka umlomo, ngoku ke makanukisele wonke umntu. Nabanuka amagwaba. Fike benyusa amagwaba umhla nezolo. Fike benyusa amagwaba umhla nezolo. Ingathi bayazazi abanuka amagwaba bafuna ukunukisela. Kananjalo ke nabangahlambiyo basoloko begungqa, begungqa ngathi khona nto bayikhangelayo, baphekuza, baphekuza, baphekuze lo moya wabo. Kubekho nesizathu soba mabakabadule okanye banxade ukuze elivumba labo lidibane namanyathuza neentsula zabo. Yho, hayi yini bethunana, khanisithande, ndiyacela, ndiyacela nihlambe. Bendifuna ukwenza ke i-whisper ramble namhlanje, qha andikwazi uku-whisper ramblisha, andikwazi uku-whisper ramblisha ngoba hayi mandike ndithethe into eyithethekayo. Nalo ke ibali bendiza kubalisela lona, nalo ke ibali bendiza kubalisela lona. Abantu abangazazi isiXhosa, i-whisper ramble yam kubo lena. Xa ungaziva isiXhosa, i-whisper ramble yam kuwe lena. Nina nisivayo ke isiXhosa, nilivile ibali lam, nilivile ibali lam, ibali lam, ibali lam. Ndifuna ukutsho kwakhona, eli bali bendilenza ukufundisa, bendingalenzeli indelelo. Andimdeleli laa mntu, ndimhloniphile, ndimhloniphe kakhulu. Qha namhlanje bendifuna ukufundisa abanye abantu. Bukhona apha phandle ekhaya, ubukele, udle ngokuhlamba uzogqiba uye udibane nabantu. Okanye ufunde into namhlanje okokubukela uba heyi, xa ndizohamba ndiphume ekhaya mandike ndihlambe ndinganukeli abantu, mandixubhe amazinyo am. Yonke loo nto, yonke loo nto, yonke loo nto. Ndiyathemba ufunde likhulu, kodwa ke ndiqinisekile benivele niyazi loo nto nina. Ndinithembile uba ningamahomba kwaye nicocekile, nicocekile, nicocekile. Ungabikho mntu uzama ke ukutshintsha intetho yam ayenze ngathi ibiyindelelo. Ndibahloniphe gqitha abantu, ndibahloniphe gqitha abantu. Yonke into endiyenzayo ndiyenza njengemfundiso kwabanye abantu, kwabanye abantu, kwabanye abantu. Masithembe ufundile, ufundile okanye uzikhumbuzile, uzikhumbuzile lukhulu ngokubaluleka kokuhlamba. Sifunde ntoni? Sifunde ngokubaluleka kokuhlamba nokubaluleka kokuhlonipha abanye abantu. Ubacingele, bathini? Ubacingele abanye abantu, ungazicingeli wena wedwa, cingela nabanye abantu. Kubaluleke kakhulu ukwenje njalo. Mna ndizawunibona kwithuba elizayo, ndizawunibona kwithuba elizayo, ithuba elizayo, ithuba elizayo, ithuba elizayo, ithuba elizayo. Okanye ufuna ndithethe enye into? Shh, cela ukalali, ukalali nangoku. Usahleli, usahleli, usahleli. Cela ubuza, ulala nini? Uyayibona into yokuthenga iwigi zeplastiki? Fike sibhidane, sibhidane, sibhidane. Kodwa ke ndisithengela ukwenza ezi videos. Ukuze ndimane ndizitshintshatshintsha, ndimane nditshintshatshintsha. Ndiyathemba ke ndakhe ndazama ukuyinxiba phandle yhu yhu yathini yashayina ingathi sisipili sani ingathi ithandiswa amafutha qoma yho ngeke ngeke mandiyinxibe kwiividiyo zodwa xa iveli benje xa uyinxiba ngaphandle ilanga lide live lireflecta phaa kwingathi yisola into ezayidingiyola. Ukhona omnye umntu bendithetha naye ngenye imini wabe sithi yhu ulwimi lesiXhosa luyaluphelelwa ngoku. Yonke into yesiXhosa abantu besiXhosa basebenzisa amagama esiNgesi bafakele nje isikhamiso phaa naphaya. Ngoku ke ndicinga le nto ndithi uyithetha ngoku ukuba le wigi ndiyithweleyo ilanga liyareflecta ingathi yisola. Ndiqinisekile nomntu ongumXhosa uyivile loo ndawo naye iviqonda ke ngoku. Kukuthini ukureflecta ngesiNgesi? Kukuthini ngesiXhosa? I mean, ya ndiva nangoku ndithi ngesiXhosa, I mean ndizama ukuthi ngesiXhosa. Tyhu, hayi lwimi kulwimi lwethu masiqinisekile uba masiqinisekise uba siyaliqina. Litheni ngoku? Lutheni ngolwimi lwam? Masiqinisekise uba siyaligcina bethunana. Ndayidlala eyam indima, ha-a, ndayidlala kodwa eyam indima. Ndizama ngako konke okusemandleni am uba xa ndithetha isiXhosa ndingawafakeli amagama esiNgesi. Ndizama kakhulu okanye andisiqapheli ne, kodwa ndiyazama, kodwa shame ha-a ndiyazama. Ndibhetele kunabanye amaXhosa, yho, abanye abantu balijonga kaloku, yabona, bathi uyasiisha ke naw. Zama uthi uyabona ke ngoku, hayi bethunana. But ke uyazi into ifana ngoku bandithi but ke, kodwa ke fanuba nditsho kanjalo, kodwa ke siyazama thina sizamayo ukulugcina ulwimi lwethu, ukulugcina ulwimi lwethu. Ingaba le nto yho yamalwimi afakelwa isiNgesi ixhaphake kakhulu esiXhoseni kunamanye amalwimi, kunezinye iilwimi ezisetyenziswayo apha eMzantsi Afrika. Ixhaphakelwa esiXhoseni okanye nabanye abantu abathetha ezinye iilwimi bayawafaka amagama esiNgesi kakhulu njengathi. Kodwa into endiqinisekileyo uba thina kweyethu i-culture, uyandibona nangoku siyisebenzisa kakhulu, siwasebenzisa kakhulu amagama esiNgesi. Ndizama ucinga uba abanye abantu bona bayisebenzisa kakhulu, ndizama ucinga nje ndidibana nabo bathetha andiqondi uba ngohlobo esilisebenzisa ngayo ungathetha nomntu othetha isiXhosa bethetha isiNgesi athi agqibe sonke isivakalisi, agqibe isivakalisi sonke okuthetha ngesiNgesi kwisivakalisi, into yofaka nechokoza emgqibeleni okuthetha isivakalisi. Ndizama ukucinga uba yintoni i-full stop, yintoni i-full stop ngesiXhosa. Ndizama ufika ichokoza, uba lichokoza, andifuni ukuthi lichokoza banqumani nje ngayo uba lichokoza. Yintoni na, yintoni na? Ndilibele yazi, ndirhalela ukuyazi kuba xa ucinga igama lihleli apha engqondweni yakho awude ulicinge tu. Nalo ke lihleli apha engqondweni nam ande ndilicinge tu. Mandike ndiyijonge, ndiyalijonga ngoku. Okay, andithi makatolike, tolike, tolike. Nantso ke. Ndizotolika ngesiNgesi, mandimbhale ke ichokoza ngesiNgesi. Isingxi, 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 isingxi. Ah, bizwa ngoba zizingxi. Ingathi likho elinye igama kodwa nesingxi asenze isingxi. Hayi mani mandikhe ndijonge uba kho nto isingxi. Ewe, ingathi ndiyamkhumbula ungxi but kodwa u-easy andimkhumbuli. Singxi, sisingxi ne? Ewe, sisingxi. Ingathi lelinye igama okanye libizwa kanje. Ingathi alibizwa kanje ukubona uzama ukuthi impahla athi umntu izimpahla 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 kuba izimpahla ingathi ayibizwa kanjalo nale isingxi ingathi ngathi khona into off khona into off andiyazi uba yintoni kanye kanye kodwa ke ndibeka apha ifowuni yam.